Туристон къабазы раззагдӕр эксперттӕй иу Юрий Ушанов бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстон. Фембӕлд республикӕйы куыстдӕттыны комитеты разамонӕгимӕ. Ныхас кодтой, пенсимӕ рацӕуын чи хъавы, уыдонӕн куыст ссарыны фарстайыл. Национ проект «Демография»-йы руаджы дӕсныйад райсыны ахуыртӕн радих кодтой 17 милуан сомы. Адӕм ахуыр кодтой хуыйӕг, паллиативон ӕххуысы дохтыр, психолог, хӕринаггӕнӕг, графикон дизайны дӕсныйӕдтыл. Хыгъд ис дарддӕр апарахат кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй 30 ахуырадон программӕйӕ фылдӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ национ проект «Демография»-йӕн ис стыр ахадындзинад. Программӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты хорз. Националон проект «Демография»-йыл куыд бакуыстам, уымӕн абон хатдзӕгтӕ скодтам. Йӕ фӕлгӕты ацӕрӕг адӕм ацыдысты уӕлӕмхасӕн ахуырад. Кусгӕ чи кодта, уыцы адӕм бирӕ ног зонындзинӕдтӕ райстой уыцы ахуырӕй, сӕ куысты кӕй сбӕрӕг кӕндзысты, ахӕмтӕ. Куыст кӕмӕн нӕ уыди, уыдон та тагъддӕр ссардзысты куыст ацы ахуыры фӕрцы. Абон нӕ Мӕскуыйӕ дӕр ссыдис специалист, чи нын нӕ куыст сбӕрӕг кодта, куыд хорз. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд сахуыр кодтам хистӕр адӕмы, уый.